Amin. Isidona jadi nakok tu dulu ni Jahuba, jala isidona jadi jongjong ni hajongjongan ni habadionai, halak partangan na lidang dohot na iyas roha. Haleluya. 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 Tuhan debata amanami perdengan bahasa na sumurung namar pungudu hami di son mangir tohosian nasa rohanami saya tambay mahaporsion nami jala pargugoy hami asa torulahon hami parangen na denggan son na pinangidoni roham sian hami saya ramoti hami rodiha sesudah ni buhan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marendahitasan Bukedetan nomor 27 ayat sada dohot ayat 2. Haleluya. Patik ni debata di minggu sadarion ima patik paupaton dohot lapatan na patik paupaton ingot hamu ma pabadiawan ari minggu dinaono mari maulah hamu nasa siulaonmu ala yang guari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi dan jadi homangula anggo dinasa dari manang anakmu pemanang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rode pinahanmu rode pangesini hutani halak pena mangibati hutam aidi nono marido ditokpa debata langit do hotano do laut do nasai sina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bahini do bahana di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta debata jadi kon holong rohatta di ibana
Asau nang tuis rohata diajar nasian hatani debata. Ikon badia do hatani debata di rohata. Jala ikon ringgas rohata tu mangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna atong rak mangidugugu mahita tu hatta debata. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Maradehita san buku de nomor 626 ayat 2 dohot ayat 3. Bagasan serep ni rohat atau pote mado satan nagodang itu debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalan nabonar parasi jala pertaluk ni roha jalan nabasar doho. Saya merpamulahi maroham midahami di bahini saya sesama sudah dosa nami dangadong nahu pangasaon hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan anak mudo nahu pangasaon hami tu jolom. Di bahini pasunang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Isebe mangaluhon akan napinili ni debata do nama mitoring. Ise do nama dabu uhum hamaguan Kristus Yesus do naumate. Alai dada holani naung mula mangulu do jala di siamu ni debata do ibana mangodi hon hita. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Mari dihita san buka deta nomor 122 ayat 1 dohot ayat 2. Anggia, 'Anggia, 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 '
Hatan itu hatan agabi turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Heber 12 memukasian ayat 10 lalu saat rodi ayat 20 sia tajahama marsika soreng. Aidang didapoton hamu na terjama na marsigorgor di bagasan api manang hagulapon haholomon rodi haba-haba. Aidang tartaun nasida paksai nama dok molodais dorbia tu dolok ikon mate idang guran. Alai dolok sionido didapoton hamu dohot hutani debatana mengului ima Jerusalem na di Banua Gijangi dohot suruh-suruan namar loksa-loksa ima luluan pesta boloni. Dohot Yesus panguluni parpadanan nai barui dohot mudar na mangurasi parsuarana dumenggan unang mudar ni si Abel. Tano odo dihutur suara nai ujui ala yang go nuaing merbaga-baga doi bana songonon sahalinari doau makuturi dada hola tano on dohot ma Banua Gijangi. Di baheni moliate marohata ala tajalo harajaon naso terhutur marhite-hite gabe hita parhalado halomoan ni debata mardongan biar dohot hadaulaton. Ido sahatna martua ma akan atu mangion hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mara dihitasan bukede nomor 120 ayat 2 dohot ayat 3. Marlojong tu saluhut maksoi Jehovah sai pabor hatama Nabut rumah katabon hatami Sai katab lambas nikotiloni Yang gona posong otikloi Anak mudong nama ngajar ho Tuhani hata pangidoani Torok dona makarigaso Mangarado tinani doknai Ibareni kami onamai Sandok mansawahadai Tahatindaku maha porsiautai songon nahina tindaku nidong atas saha porsiau di sandok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna sohatu dosan nato mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman hati nubuon ni Maria
nagabe-gabe sato di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumau na bernit di panguhuman ni silatos nama tetarpaja lo ibane di hopnor silang na tua tubano toru deng ditanom na mula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudu tu siamuni debata jahoba amanai pergugu na suhatu dosani di semai bana pai mamulak suku tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au persea dito di perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panyala Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatain nama dok mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate doho dihangoluan na sora sudah amin. Shalom. Ta begema tikting nama sadi huriata di bagasan na saminggon. Yang pertama nama minggu. Nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-10 setelah Trinitatis dengan topik ibadah yang berkenan kepada Tuhan. Manang hadaulaton na hinalomohon ni debata. Yang kedua anggota jemaat baru. Kami mohon kepada anggota jemaat baru untuk hadir di depan. Mulai hari Minggu ini gereja kita menerima anggota jemaat baru keluarga Syamsul Arifin Simbolon SE, Ibu Herli Nurmida Boru Panjaitan beserta seorang anak. Mereka pindah dari HKBP Letare Resort Palangkaraya, Kalimantan Tengah. Sekarang mereka tinggal di Wonosari, Roban dan masuk week 2. Silakan duduk Amang Inang. Terima kasih. Yang ketiga pelayanan pendeta resort. Minggu hari ini Amang Pendeta Resort Togar Hasugian STHMM dan Amang Sintua M Sihombing melayani jemaat di HKBP Mempawah dan gereja kita dilayani Amang Pendeta Melki P Purba STH, Amang Sintua Dr. Andus C Silalahi melayani jemaat di HKBP Pospel Sambas. Kita doakan kiranya semua pelayanan menjadi berkat. Yang keempat, menyaksikan iman atau sidi. Kami ingatkan kembali kepada anak-anak anggota jemaat untuk rencana angkat sidi supaya segera mendaftarkan diri Deboskap, yaitu pada tanggal 9 September 2022 dan pesta puncak tahun kesehatan sedistrik Deboskap. Maka tanggung jawab ini dibebankan sebesar 35 juta ke gereja kita dan HKBP Mempawah 10 juta. Karena itu untuk memenuhi anggaran ini diberitahukan dan diharapkan kepada anggota jemaat bahwa kita akan mengadakan guguan setiap rumah tangga sebesar minimal Rp50.000. Untuk mengumpulkan dana tersebut diharapkan kesediaan seksi dana dari setiap wake dan panitia tahun kesehatan kiranya dapat bekerja sama. Tuhan memberkati. Yang keenam, pertanyaan wake. Pada hari Rabu tanggal 24 Agustus 2022 dilaksanakan pertanyaan wake bertempat di gereja yang menjamu keluarga TP Siahaan SPD EM Boru Saragih dari week 2, dan untuk sementara ini masih kita gabung week 1, 2 dan 3 masuk pukul 19 WIB. Tuhan memberkati. Yang ketujuh, dukungan doa. Yang pertama, Amang B Sinaga SH masih dalam pemulihan dari week 2. Yang kedua, Joseph Gerald Tama Sinaga masih pemulihan dari week 1.
Inang Nyonya A Sinaga YPM Boru Sihombing masih dalam pemulihan week 1. Dan kepada semua jemaat HKBP Singkawang, kiranya dijauhkan Tuhan dari sakit dan penyakit di masa pandemi COVID-19 ini. Doa ini selalu dilaksanakan oleh majelis di konsistori di saat sermon parhalado dan sebelum ibadah minggu dimulai. Yang ke-8, 9, dan yang ke-10 sudah cukup jelas bisa kita lihat di layar yang di depan maupun di grup WA kita masing-masing. Yang ke-11, anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 21 sampai tanggal 27 Agustus 2022. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Amsal 3 ayat 1 sampai dengan ayat yang kedua, "Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu." Nama-nama yang berulang tahun, baik itu kelahiran maupun pernikahan, bisa kita lihat di layar yang di depan. Begitu juga dengan keuangan huria kita, baik itu pemasukan, pengeluaran maupun rekapitulasi, bisa kita lihat di layar yang di depan maupun yang sudah dibagikan di setiap grup WA kita masing-masing. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung seluruh program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan memberkati. Tabegi majoloh kor pujian sian pungonama.
Laho manomo-nomo hatani debata mare demahita sen bukede nomor 624 ayat 1 dohot ayat 2. Tapasonang marwata martangi yang mahita dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha ima na mga ramoti ati-ati dohot pikiran mo dabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom. Horas madihita saluhut na hatani dibata dihita di bagasan minggu sedarion ima natar surat di Yesaya 50 pamuka sian ayat siabe sa rode sa plopat hujang madita saluna tapai tihu madi bagasan rohatabe sono mahatani dibata molo di pahulako siat tonga-tongam pangarupaon tudu-tudu ni jari-jari do pakuling hajahaton jala di loko asini roham tu namali jala di pasabapo rohan di nadangol jadi besar mahati romu di bagasan haholomon jala hagolapamu tu doson hosnia jala saya totong matugu-tugu ni jauh baho jala pasabomna roham di akka inganan narahar jala papironna hauli-hulim gabe tu doson porlak nasiniram roh jala songon mual na sodung marsik jadi polionia ka anakmu ma akka pasi-pasi sian narobi patindangommu ma akka ujahan marsudut-sudut jala guaron ni halak maho si pauli akariga si totas akka dalan balubung asa hinganan molotung ditayat hopatmu sian ari sabat mangulah holomo ni roham tiari habadiokku jala di guariho ari sabat ari hasuluan marmulia di akka jolma nabadia ni Jahoba jala di pasangapo ibana unang diuloko akka dalam unang di itukko lomo ni roham manang marhatarari jadi malas ni roham mahomi da Jahoba jala aw madugu-dugu ho di atas ni akka butul-butul ni tanaon jala parmudu-buduku maho marhide-hide perjambaran ni Jakob oppumunei ay pamangan ni Jahoba do mandok songoni ima yang go sahatna italonga di bagasan gowan itu hata Yesus Kristus Yesaya 58 tardok doi di bagasan buku ni Trito Yesaya al adong tulu bagian Yesayon na perjolo proto Yesaya bidusada satu tulu blusia detor Yesaya bido 40 155 suang soni do
bidu 56 satu bidu 66 imane idok na trito Jesaya. Trito Jesaya ima sada buku na di bagasan na manggobarhon habuangan ni Babeli ngasai. Jadi molo ngasai totu mula ma bangsoy. Ala tung maceleling hape bangsoy di habunga Babel di paula manasida tutano na binabagahon ni Tuhan di bata. Tentu mula mulak adong dolas ni roha di nasida. Ada sukacita karena mereka bebas dari penjajahan. Iben na turpukon sedebagian doi di manaringoti taringot tu kemerdekaan ni hita hala Indonesia. Ada ni dang salah molo tumpe ngalewat opatari dang sana dohonot tak merdeka ba songona geli wano na polo johudo sabi sanlayati merdeka itu tong jadi songonido pakilan na sida merdeka bebas na sida alaniaha dang arong be penjajahani dang arong be namanindos na sida alang akaluar siyan habang babi alay ternyata dang songoni pikiran niya lagi. Walaupun mereka itu keluar dari pembuangan Babel, meluar na siya habang Babel, alay pangalahon ni Babeli, gabi diulahon jolmay na kaluarido. Tading do Babel, anggo pangalahon na. Ito. Songon na idok niya karongan, anggo uloki, tading do, mago do, mate do, suda, anggo pangalahona, ima, ebot kamu. Neng dohonon na songoni do pangalahoni bangso Israeli, dung keluar siya na bang Babel. Anggo di habang Babel, na sida ditindos, aka jolma, na di luar di dirina. Hape molo dung keluar na sida satu, ingana na pinaradi di bata, na sida ditindos, marhite diri na sadiri. Isa may ima ka jolma nang arong hagogon na arong sinarongan na arong taringot tu portibion. Baik itu harta, kebijaksanaan dan juga kekuatan. Apa nang diboto na sida sa sitong na molo kaluar na sida sinaba Babel nang benon ni debatado sa luhut parminutuan ni sa luhut na arong di bana laho panakokon ngulu ni dongan non asarap mangulu na sida ternyata balik do hape sa sudina dongan na do manindos dongan na diri na do manindos diri na noay husuk ko majo tu hita manginang terbaik kita do manindos anggita terbaik kita do manindos itota terbaik kita do manindos gelekta terbaik kita do musay manindos hita na sa keluarga totu dauma pangalaho si songoni alanido adong pangalaho na hurang siyan ngulu na sida gabe didok masongon ayat 10 jala di leoko asini rom tunamali jala di pasaba porohani nadangol berarti ada di tengah-tengah mereka itu tidak peduli dengan saudara-saudaranya yang lapar. Tidak peduli dengan orang-orang yang menderita. Alanido di paingot di batama bangsoy asa mago manian taring manian pangalahu si songoni di Babeli udang me dibuat tu hutana. Asa marhitema neng arahoronna ternyata yang mau diberkati Tuhan adalah bukan hanya orang kecil tetapi semuanya mau diberkati Tuhan. Asa senima idota buhay mahape bangso na pinili di batay mangulahon lomo ni rohan ay ido na pinangido ni di bata. Bukan hanya melalui ritus-ritus persembahan pemujian tu di bata. Asa molo didok na marhadaulato dang akajol manamar minggu dang akajol manarotu pertanyaan dang kalajol manarotu perpunguan di kategorial bukan. Alay molo didok marhadolaton ima manakason
ngoluna pamujian na tu debata marhite suara pambahenan nang sadok ngoluna. Asam marhite matarida isi do ibana. Alani di bagasan turbukon di suara matuhita akajol mana mangulu di bagasan hadaulaton totu sari tudonganna. Totu marasini roha do tudonganna. Totu makilala do tudonganna jolma. Asa unang madong istilah namandok jolma namore lama mora napogo silam marpugos. Edo te tapi siding ma ala ikon rap mamora ikon rap pugos ati. Hitalongan di bagasan goa ni Tuhan Yesus Kristus. Atong molo ido na pinangido di debata songon topik ni mingguta namandok hadolaton na hinalomohon ni debata. Songon dia do ngulu namar hadolaton. Ngulu namar hadolaton teida majo di Rom 12 ayat 1. Ada apa be manginang? Rom 12 ayat 1 rak mahita mancahasa. Na huapui mahamu ale akadongan marhiti iti asiniro kani debata pasat hamu ma daging muna baim pelean na mangulu na Maria na hinalomo ni debata ima hadalaton ni namar mola didok mar hadalaton ima saluhut na be pelean na mangulu saluhut na Maria na hinalomo ni debata. Nagabi suksukun ahado nuaing arti ni ibadah manang hadolaton ni. Ibadah manang hadolaton mararuas yanata abodah manang ibadah na marlapatan mameleho sadok nguluna songon hamba uduk sentral dalam kehidupanmu. Dan gawe hita masuk tu harajon di bata daong. Aleh debata do parjolo asa masuk tu hita dungi manon masuk kita tu harajau na pinaradina. Ay molo hita parjolo tusan bodo hita musim mula mangulu soron tangbu bida. Lagi contoh na nga borhati ta tutuhani hape pas mangulu bisa ngonokan lagi nga marumur hape isur tuhani mula mau tu pertibion isi hita na tolap setabi hamu akaina isi hamu boy pasorakon jolma na so kamu gudang na belgena tangarok kan tangarong dalan ni alanido ikon debatado mia perjolo tu hita asa hita mamuse seorang di hanguluan na saliling nililing na hita longa di bagasan goa ni Tuhan Yesus Kristus atong molo didok na king marhite pilihan na mangulu ahado pilihan na mangulun totu pasidingot ta manaking mambay dongat ta mali songot turpuki pasidingot ta manaking akadongat ta na mangulo di bagasan hadangolon pasidingot ta ma pangalaho pangarupaon pangalaho ni di bagasan hagulapon asa hataridani halat na parsea ima di bagasan hati urod do ibana walaupun dunia ini sekelilingnya hitam tapi dia tetap putih dia tetap menjadi cahaya untuk kegelapan. Jadi molo tahut to donai nama sasonare vila sonari natuari hubegema hata ni amatta kamurudin 5 juta. Ternyata satebiate na berhubungan tu marganei marga 5 juta dohot uta barat. Ido imana mabuti ada wawancarai. Hujau do akan marga 5 juta pungun 5 juta. Hujau do pungun ni huta barat. Dang adong no lorak Mercedes wow. Holland hitungan pribadi do ima si Nelson 5 juta ki kan nah do akadongan nei ima pribadi dan komunitas duduk imana songoni alai dang mabiyar ibana adik pedi soron ibana heado neng pamation ni jolma ina takku dohot gelekku neng dohono di si ternyata orang-orang yang memang hidup dalam firman Tuhan dia tidak pernah takut karena apa? Karena dia yakin Tuhan itu hidup. Mengulu di bata menjagai ina tanah
geleng na atik PHP pangalaho ni hagolapo ni miad dope Deportivion. Nang dohonon na hita salu na manginang ima pilihan na manguli. Dada holat tu debata parjolo ale doho do tu dongat tajolma. Ido hata ni debata na mandok molo di beko na dengan tua kadongakku na memeton na mamben tuau dui. Dia molo taida jo naeng binereng majo TV ni inatta ise de gorni inatte te burs baju tagi Rosita do ise do te ime omat si Joshua kan ime tong do nagi foto ido jol mak bia inatta na pe honor do 300,000 do gaji na TV na pe TV tebung leas ni jol mon mangidahami hape anak batak nama dok anak kokido hamorau diau lak songo dia pe jabun lak songo dia pe TV ne dang rekod di mana hape olong diberen rekening ni geleng ne 200 juta sada rekening dope ngemau tulunai dang binoton jeto hodo hape eden halak bataki dak kolan hadirion na alai tabungan dape gudang do dan dohono na di situ ternyata betul yang dikatakan orang Batak anak kokido hamoraon diau anak kokido panakokon diriku jenang hita PHP ketika orang tua kita sudah Kristen ikut panakokon do hita geleng na ikut panakokon do hita akapapuna jadi mau lo bangsa Israeli nunga didok bangsa na pinili di debata do hamu nang hita pe bangsa na pinili di debata ikut panakokon do perngolota ikut bodoh lam duduingan na pilihan nalau si pasatot tu debata bukan hanya persembahan sebagaimana yang kita berikan alelobisia ni ikoleonot tamarhidia marhide pebahenata mangurupi akajolma nagale naginosa-gosa mangaleon mangan manariho dongan di tonga-tonga ni ngolutta alani do hitalonga di bagasan goni tumatta Yesus Kristus ternyata ngolu na di bagasan lomo ni rohani debata ima molo taulaho do HP naidokna. Mari melakukan apa yang Tuhan katakan, bukan hanya mendengar apa yang Tuhan sampaikan kepada kita. Kita longa di bagasan goan itu Tuhan Yesus Kristus. Nah kini dok ngolu nama dia ngolu na haminadon di bata ido ngolu hadalaton nama roa. Songom bukedet nomor 727. Tabuk kamajo. Pitu 2 pitu. Bisanya? Oh. Dang bui parogata kita memanari ate. Alaikun hicaron dah. Mi do sol mi songonon di doktu hata Yesus. Last dia mai sada. Songonon di doktu hata Yesus. Audona militamu Assalamu nama partue Jalamian partue munai Hupadiri assalamu partue Jalamian partue munai Hitana pinilit ni Tuhata Ingot mahata ni Tuhani Parbuehong nasasana denggan Nahong batu pating ni Tuhani Natarjodoh hita pain baru diri di bagasan Kristus Tuhatai tasol sori mana sadosata tapauba marohata tapelehon mana sadirita ban pelean namangolong Nabadiang ni Tuhata Nahina lomo ni debata
Ternyata molo marpele dakola hari Minggu. Dakola tiki pertanyaan, dakola tiki ulaong kategorial alai peleani ikong ganupari doi marhite mangulahon nadenggan. Persembahan itu bukan hanya masalah materi, tetapi juga kepedulian, kasih, dan kekuatan yang kita miliki dalam kehidupan kita. Alanido taringo tu lomo ni rohani debata ikon takas doi suadi bagasan rota asabui ulah honotta. Kalau firman Tuhan, kehendak Tuhan tidak hadir dalam kehidupan kita, maka kita tidak mungkin untuk melakukannya. Molo holan alang-alang doi horas mak dang dapoti di ujungnya. Sarupa doi amanginang. Alau ko parho majo songkon parsawi ati. Alau ko dangan tu sawi ison. Hirim rohatta asa 40 kilo, 50 kilo sataddan sawiton. Hape dihirim ni rohatte suarong pabahenata. Sorong olo hita mamupuk. Solo hita manunasi. Jadi dangolo di piringi. Bah, songo dia madapok ni mana alangon na. Bohama bayanon na sebelga parburinon. Dang mungkin ati. Alanido, setiap orang yang mau berharap terlebih dahulu bertindak. Ikom mangula do jolmei asabui madapokna nani hirimna. Persikola pesongonido. Hirim rohana neng gabe menteri. Tapi nanggo manjaha pedangolo. Mambigi pedangolo neng gurdok. Buhama bayaron na. Totu sini butot tama ternyata molo neng gabe anak ni debata na tutusi tutuhi ta ikon tabigidu hata ni debata ikot tajaha doi jala taulahon asasiani ma dapat tita ma parbue ni nata ulei alanido jol mana mangula di bagasa Tuhan na dang gabe sia-sia saluhut nabi nenna alai dari dadui marhite akka parbue sudi hinalu jani jolme alani hitalongan di bagasan goan ni Tuhan Yesus Kristus. Napadua honeng dohonon na ketika kita dulunya pernah memperoleh penindasan dari orang lain. Sama bangsa Israeli. Molo tumpe nasida hea di Babeli mangadopi si taonon na porsuk unang mabahero muset wakadongan na porsuki. Ikod gatio doha porsugon naniae gabe las niroha tudongan jolma. Itu na padua honeng dohonon na. Berubahlah. Ulang atong na jolo sono do di beno omaku. Sonari nek soni beno ni ibana tu keleng na dak songoni beto. Tetapi bagaimana membuat sesuatu itu tidak penuh dengan penderitaan. Di sodo ikom malohita laho mangalapati ternyata godang do HP neiko si persejaran di tongko-tongko ning ulutta. Asa dina mangulahoni takasma. Hawo jahanna takasma HP parsi tutonna. Molo dung debata mia dihita jala tahangulu ni tapa somal-somal tinggado luhut nei. Deido naing neido ni si Paulus tu si Timotius disada Timotius 4 ayat 7. Deida maju amangina. Sada Timotius 4 ayat 7. Ada apa? Sada Timotius 4 ayat 7 rak mahita manjahasa. Pasiding ma aka tuturian naso gabeak naso marnosani. Pasomal-somal madirim mangulaon. Didok pasomal-somal madirim mangulaon adalah. Jadi asa takas hapi hadirion di jol madam hadadaulaton didok na perjolo ikon pasomal-somal. Membiasakan diri untuk beribadah. Jadi asa takas HP pemujian tatu debata dang na ikon
burju marminggu ayarong do sa tebiati julmo marminggu ala niya ala ni natana digoit amat tani hala anon ala baga inate ito tong arong do songo niya ti arong do tong songo di marminggu amate ala niya ala di roster amang padite dang ro amat tasiruna di roster nah di absen arong do muse amate marminggu ay bama asadong pemasukan siya ni natta molo so marminggu ho dang leonok kutwari sugut umatong macam nuaing alin yang dohoron na ternyata ketika kita beribadah kepada Tuhan bukan karena satu dan lain hal dunia ini tetapi kita beribadah kepada Tuhan karena apa? Karena Tuhan Allah yang adalah kita puji, kita sembah itu semuanya menjadi landasan kita untuk beribadah. Jadi molo naking idok artini daulati manang ibadai ima mangulahon lomoni rohani debata berarti manangaha pena idok ni debata ikon ulahonota. Nah so jadi pasidingoton manang alahonoton hatani debata. Molo tumpe dang tarjalo pikirata do orata. Alania ala mungkin dohonotta oti do pe haporsotta. Manaringo di haporson songone idok ni Ibrani 10 sede Heber 10 sede seda. Iman adalah dasar dari sesuatu yang tidak kamu harapkan dan bukti dari sesuatu yang tidak kamu lihat. Aladang taida dope. Mungkin dohono tak dang mungkin nih. Alai di bagasan nama kapolsek di mata mungkin do jol mana memeti gabe belga. Mungkin do jol mana malion gawe busuran di mana jalan mana rion akadongan nah mali. Jadi hiado salah mandok buti. Dang boy pis matata mangida jol mana memeti. Alas ada tiki gabi belga di mana? Jadi tohoro bah. Unang maju secara parmino tuan, secara pardagi ngope belga itu tong. Itu kan? Edang mungkin PC terus jual mete. Nih pardagi onate. Di sisi orang tambah sebulan, makin besar, ya kan? Tambah 1 tahun makin besar, tambah 1 tahun nggak gateng, hidup semua nih. Habis sudah hidup deh, dengi. Emergati deh jolmon, bodoh gateng. Geleng belga roa itu tong alai na pasti mau le mek jolma dang mungkin gabe lamar mek dang delen ni mek jolma gabe belga do itu kan ini benar dong ende nama dok badanku dulu tak begini itu tong kan eta betong dagingna mangalang jagal terus itu tong apalagi bata iya kita longa di bagasan kawan itu hatta Yesus Kristus atau asa dapotan persulian akadongata naking pasidingota mapangalahu na sudinggani jala na paduahon ikot takas do hape lasni rohe adong dihita. Firman Tuhan yang sudah hadir dalam kehidupan kita itu yang membuat kita bahagia. Jadi mularong jol mana mado sito Kristus alai seterus manarita seterus mangabian seterus holson dati kos dobe haporsone alani haporsiaon mangaraho jolma asamalas ni roha ai ido na pinangido di debata ai ido musai dalan di debata manogudogu hita songone do ne sapropati jadi malas ni roha maho mida jahuba jala au manogudogo di atas dia kebutul-butul ni tanaon apa na ikon ado ni jolma butul-butul ni malas ni roha ma godape utakta amang inang malas ni roha ma palo mana mangalan utangi dang malas ni roha te itu kan ay molo hita marutang na mangalon utang ido dang malas ni roha terus tunggun na kan sugut hape nang marasa suguton na mangihut jol mana mangulo di bagasan Tuhan na totu olo do ibana ditugu-tugu ido endete na mandok sai ditugu-tugu Jesus tondiki na galei na boy do hape hitaw ringgas marminggo ale tondina galei yakin do hamu amanginang ido beda kamu mak molo dang isi bemekat ni nate berarti situgu-tugu doi ido to ido molo mar sadal lo mate mar minggu situgu-tugu di ala boha so malam mar sipato to kan hape ala ni berbeda ido inatta ro inatta ita buni ho sipatunya mate ido to situgu-tugu do keluarga sesongonon neng rohonon na setiap orang yang tidak ada di dalam Tuhannya perlu untuk ditugu-tugu ikut tugu-tugu do hita jolma manusia asamar hitima bototta ay molo mangulu do hita sonari
sudina holan ala asini rohani debata. Los ido si halas sonot tamanginang. Asini rohani debata do si halas sonot ta songon edet ta nomor 467. Angko bedo nate 467. Bedo par musik lagunya biasa don. Ya. Asini rohamu putih Alamu manobusam Ibaia sorohaku Gabe soranganmu Ilalamu rohanami Tondini manggohini Dohon molunami gabe ulami Pakai dohok molunami o gabe ula ni debata. Nang dohono na dakola kami parhala do dakola padita situa song lida do na asing na dipakai debata lau mangula ulon na. Alai sudehi ta manginang ruas ni huria dipakai debata mangula ulon na asatarida ma. Hadolotoni deda holan di parhalado ale doho dono nang di ruas ni huria. Ibadah itu bukan hanya milik parhalado tetapi juga milik seluruh umat manusia. Oleh sebab itu mari tetap melaksanakan ibadah melalui kehidupanmu dengan tindakan, perkataan, perbuatan dan seluruh hidupmu sehingga dengan demikian orang akan mengenal siapa Allah yang kita sembah. Marhitido takas ima hadolaton ni moluta. Pasoma-soma mangulum tu hadolaton. Amin. Martanya kita. Mulai Tuhan di pasahat sianasa rohanami. Diajari hodo kami alaho pasoma-somalhon hadolaton di tengah-tengah ni ngulunami. Asasianima Tuhan takas utadahami pandonganyomu panongudogomu dihami jolma pardoson pakai hami laho makatindak kong guar muna badia marhite sadok hata nang pambahenan nami salam marsaringar guarmu marhite pamujion nami pangulahonon nami ali Tuhan Jehovah pasu-pasu ruas ni huremi na mamuji guar muda badia di bagasa partikianon. Ya kadongan namin na sorak marpungu dot tami dak kuboto hami alana ale mangido hami Tuhan molo ala ni persahito do leho Tuhan hagugo di sida lehon pakrimo na mangulu ay suarong na sotar patu paho asa ditikina Tuhan boy malum persahiton de sidi ya kadongan nasi dongan nami nalosok lao marsaur do tami tutuhi marohana sida sungguli na sida asaboton na sida Tuhan orang ala asni roham dobu itu pihami mangulu asa unang adong na pagkicak kondirina di tongotongan ni asni rohami pasu-pasu ruas ni huriami na gabe ruas ne baru di tongotongan ni huriam HKBP Singkawangon paserep rohana sida asa gabe ruas na burju ruas na satia jala totong mambahe na dinggan di tongah-tongah ni huriami pasu-pasu program ni huriam tadu mobil resok nami dina marsada hami laho papunguhod dana laho tu distrik di tahun kesehatian ukapi rohani ruas ni hurami Tuhan asabui hami patuponi di bagasan las ni roha pasu-pasu manang akaparhalado ni hurami nasa resort Singkawangon boy hami mabalui di bagasan las ni roha neseko
mamiliho sadok daging nato dinami. Ali Tuhan Jehovah dia kadongan nami natotong makilalahon las ni roha marhite ulang tahun ni hatutubuna do pardonga saripyonna. Sapala naong diloko Tuhan umur nagajang leho mahabisi honi laho pakyonna marmudu-muduhon sa luhut na jinalona di tong-tongan ning uluna ben sangap di luar muda badia. Paso-paso makadongan nami na totong ukap Marcelo Leon mangurupi pakubasyon ni Huria na pasahaton pilihan doha moleton na sarihon nguluna tutikti na namang alitukat Jehovah paso-paso ruas ni Huriam siya dana na magudang na matua sopok sumarama sumarina kana babalu paso-paso matukan paso-paso kami dinalaho mangula ulon nami di bagasan sa minggon dongani pergugoy kami asa gabi na nula sinumapinan mangumo maaka patiga-tiga marbisu aka pangajari marlamon ni tangan aka pangubati marruha na dinggan aka panggonggomi ni pamare tanang di tong-tongan ni Huria tarlumubi di tong-tongan ni keluarga marsada-sada hali Tuhan hubak kami di bagasa tayang nami kayanak ko ni ruas ni Hurami natongon mangului parminotoan di bangku sekolah parbisuhi na sida asa maripola sa luhut parmituan nei laho manjalay parkarejoan na duminggan na mangului parkarejoan leho matuhan japalan na lomak na khobar tu parminotoan na makirim di pardonga saripeon paso-paso matuhan sa ruas ni Hurami patong ma na khobar tulomon ni roham sa luhut na nagabi siroka ni Todina na makirim di hagabeon leho matuhan hagabeoni asa marhite di sadatiki sikop las ni roha ni keluarga jalaboy ma parmudu-mudonna keluarga tudala na hilamon ni rohami ali Tuhan Jehovah saat tua matang yang nami marhite Yesus Kristus matang yang kami amin. Mari dihita sian bukede nomor 600 seda mamuka sada do uduna mukupa pengupilian. Pasahat aku Yesus
saluhut adiriki pasahat latu Yesus saluhut angoluki Ay obat cocok mahina sa luhut. tungguilah Tuhan Yesus hutut kalbondo sakit Logotro hakina Yesus silmanuan pasahat latu Yesus saluhut adiriki pasahat latu Yesus saluhut angoluki Tatangnya koma piliata. Ali di bata amanami na di bonaginjang hodo haroroan ni sa luhut sileo na dinggan do na sa ulibasa na maliutus. Upasat nami masya nalomitu kami pelen nami tuho sejalo magabiwa na utsus di jalom. Paso may jalaramoti asa ho parse kami pelenon pati puluhon harajommu di tangotongan di huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalamu tandahami godang ni salomitu kami. Asalam gigir kami mandok mulyati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na dibon na ginjang say panarbadi ang magwan mo. Sero maharajon mo, sesaw molomon ni roham di batongon songon dibon na ginjang. Leho matuhami sa nanguluan siya pari, si sama sa namin songong panisanami, didu sa didungan na mardu sa kami. Unang kami tugyo to pangujunan, balua mahami siyan pangago. Ay hodon na pulang haraja dohot pagoko roni asang Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamo. Disundak ko Tuhan de batama bohina tuho jalasi marohana midaho. Di depak ko Tuhan de batama bohina tuho. Jale pasor hom madamina tutodim. Amin. Horas madihita sa luhut na. Marsijalakan mahita na dilabog tabi.